Heri, dapat banyak mancing hari ini. Ya, lumayan, dapat 3-4 biji lah narik. 3-4 biji, 7. Iya. Tambahlah jadi 8. Nah, bener itu. Lah gua boro-boro atau juga belum. Ini buat ya Mas Heri, lumayan enak rumah namanya. Heri hujan. Gua mau ngopi dulu warung konde ya. Ya gua gak diajak sama lo. Ah, lu gak punya duit. Ambil bayarin itu ntar. Kopi gue yang kental, Dek. Yang rada kentelan, jangan pakai gula. Oke siap. Kopi-kopi, minta yang kental. Itu duit jangan dicekel. Ya kalau dicekel jatuh, Dek. Oh, begitu? Ya, iya. Dek, ngomong-ngomong lu punya temen, Dek. Temen, nggak ada bang. Kita orang baru kan di sini. Ini anak gue lagi ribut minta kawin. Lah kawinin. Lah gue tanyain ceweknya kagak. Lah bagaimana? Lu kawin ceweknya kagak ada. Gua bingung juga begitu. Ribut minta kawin ceweknya kagak punya. Lah bagaimana ya? Buset. Siapa sih nih? Bos Dori. Buset dah Bos Dori. Tumben bener ini. Aduh, apa kabar nih? Baik, baik. Duduk, duduk. Aduh, kopi. Ngopi sekalian ngopi. Lah boleh. Bos Dek. Konde, Dek, kopi, Dek. Kopi hitam ya, Iya. yang pahit. Gulanya yang banyakin. Lah emang kagak salah itu ngomong. Salah sih udah bikinin beda. Emang salah mulu dia mah. Ya bang, Yoi. seruput dah. Bos, Oke. samain yang gini, Bos. Oh gini. Ya, samain. Lantas siapa yang bayar? Nih, Bos Dori. Oh gitu. Udah tenang aja, ntar gue bayar semua. Emang lu dari mana, Di? Orang kaca, Bos Dori. Kita habis makan bubur di Jurang Mangu. Terus? Yang jual matanya sipit. Nah, bisa begitu. Ngojek dari pagi orang ketemu, sampai sekarang orang dapat duit. Nah, kata gue mah kali Pak Unang. 8 pokok besar. Kata gue mah kali hidup lu udah senang, tapi masih susah. Emang udah nempel susah sama kita dari dulu. Nih, kopinya nih. Biar kagak nempel. Makasih Bos Konde ya. Ya. Kan Bos Dori tahu. Kita nginjek PAMB orang gepeng. Kayak ayam di telur, lu injek. Lu gepeng dari mana? Ngomong-ngomong, anak lu udah gede, si No. No Ipe. Apa lagi No iya. Di Ipe mah. Udah gede belum? Lah udah matang di puun. Lah tinggal nyinggir. Ya kan tinggal petik daripada makan codot. Ya oke kalau begitu. Bos Dori buat siapa? Buat anak gua. Gua mau udah tua, kagak mikirin gituan lagi. Anak Bos Dori yang kayak pisang Lampung. Kayak jari kelingking. Ha, jari kelingking. Emang itu namanya aslinya Lee Min Ho itu dia? Trisno, panggilannya Lee Min Ho. Mau yang nonton film Korea kali? Mungkin. Apa Jepang? Cina. Kayak lagu ya sekarang ya. Iya. Kayak zaman dulu kita. Susah. Gimana kalau kita jadi besan? Ini lu pegang duit 20 juta. Nanti Buat aja. DP. Nanti Ya, buat aja. anak lo. Cakep dah kalau di rumah. Gimana? Pokoknya Bos Dori mah taunya tenang-tenang aja. Anaknya Lee Min Ho pokoknya mau kawin. Pokoknya kita jadi besan. Cocok dah lo begitu, Mas. Ya kalau begitu mah ya. Oke, siap dah. Hujan udah berhenti nih. Kita mau ngojek lagi. Oke. Ya. Ya, Bos Dori, siap, siap. bagian kita mana ini duit dah? Tuh, sama yang kali. Lah beneran ini, Bos Dori. Lah bener masuk gua bohong. Lah jadi ini mah kita buka bacang. Ah. Abang maksud lo? Nah, itu maksudnya Mas Dori. Ya udah pegang. Udah, makasih nih ya. Oke. Ah. Kita pamit dulu nih ya. Ya. Ya, ya. Siap. Biar sering kemari dah. Tunggu kabar ya. Ya, ntar kabar ke rumah aja ya. Kita mau siapin. Buka Nah, kalau gitu gua balik dulu ya, Bang Konde. Oke, Bang Dori. Siap. Makasih banyak nih ya. Ya, biar lancar. Iya, hati di jalan. Oke, siap. Ya, itu si bos ya, duitnya banyak banget ya. Sering-sering mari, Bang. Aduh. Dah, buka cabang, buka cabang. Alo, siapa nih? Oh, bukan. Makan kue ya? Anak mana? Nanyain mak nih. Wah, nggak bisa kan. Mau udah punya cewek mak lo. Iya. Ah, oh, dah pokoknya. Gua udah punya malu nyakap. Ya lu makan lah nyakapnya. Iya. Nyakap lah pokoknya ceweknya. Nggak bisa, gua nggak bisa balingan sama lu. Oke ya, San. Ya. Anu, mak mek gua mak nih lama banget lah mulang-mulang. Ah, ada bang ada nih. Ah, ikat aja lah. Masuk makan. Eh, Wiro. Makan mulu kerjaan lu. Mak mek baru pulang nih, Mai. Ini Mai. Biasa dari rumah temen. Eh, ngomong-ngomong lu mau kawin kagak? Ya mau dong, Mek. Bener. Lu, emang ini udah mau kawin. Udah siap. Udah. Udah bisa. Udah bisa. Kalau emang udah bisa, ada nih temen babe. Mek. Iya. Oke, Babe udah lamarin. Udah, Mek. Iya. Ini babe namanya. Iya dong, jadi orang harus seneng. Iya. Udah, kalau kayak gitu, besok kita siap-siap ke rumahnya. Oh, siap ke rumahnya. Iya. Ya, Mek. Kita ke rumah Pak Sadi. Oh, Pak Satni. Oh, anak Pak Anaknya. Satni. Iya. Oh, Pak Satni gimana? Pak Satni. Ah, gue juga belum lihat. Belum lihat? Belum. Ah. Tapi pokoknya cakep dah. Cakep. Heeh, pilihan babe mah. Oke, Mek. Ini Oke, ya. Mek. Mak Mek Aiwin ho. Ya udah, babe mau ke dalam dulu mau mandi. Oke, Mek. Ya, besok lo siap-siap dandan yang rapi. Oke, siap. Oke deh kalau Ini gitu. baru Mak Mek. Iya dong. Kali lain. Amin, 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 amin. Gua lagi senang ini hari. Aduh senang kalau begini rasanya. Anak kita minta ditikahin sama anaknya dia itu bang si bos Dori. Mana kita udah di DP-in, tahu anak kita mau apa kagak. Itu mah urusan gampang dah. Yang penting mah kita duit kasih kita cekel. Ibarat ngambil motor, survei mah belakangan. Yang penting mah motor turun dulu. Beh, sini Neng. Ayah mau ngomong bentaran Neng. Ya, Be. Ngapain lu di dalam? Ada apa sih, Be? Mau ngomong apa? Ipe kan lagi goreng terigu. Bakal-bakal termalam makan. Goreng terigu. Emang Iya. nugget kemanain? Habis. Nugget apaan? Lihat aja tuh di kulkas. Adanya santan doang. Kulkas apa nasi uduk isi santan doang? Ini ngapain goreng terigu mulu? Lama-lama ntar lu lengket. Nih duit, lu beli dah ayam geprek sambal meletos, kedemenan lu. Lu beliin perabotan. Lu beliin tuh, apaan be lu beliin yang lu mau? Tuh duit dari gua. Tuh. Duit apaan ini, Be? Ya, Banyak bener. Pucuk dah. Itu duit dari bos Dori. Jadi bos Dori anaknya minta ditikain, demen sama elu. Neng, Apa? Ayah kok nggak bilang-bilang sih sama Ipe? Kan Ipe nggak mau. Ih, kita bilang-bilang sama Ipe, udah tahu Ipe udah punya pacar, malah pacar Ipe mau ngelamar Ipe. Lah bagus itu Ipe. Ipe jadi dapat double duit. Dari sana dapat duit, dari sini dapat duit. Jadi lu punya laki dua tuh. Tuh, mau susah banget dibilangin lu jadi anak. Handphone be dimainin. Mau beranak lewat handphone. Ilah ilallah dibilanginnya. Gue masukin lagi lu ke dalam perut emak lu. Lu mau gue tikain sama anak orang kaya. Biar hidup kita senang. Kagak begini mulu. Hah? Lagian lu ngapain sih demenin sama elah kerupuk kulit lu demenin. Itu yang tempo hari lancongin, yang tuh kayak hitam banget tuh kayak ember pecah. Siapa itu namanya? Sebastian, Be. Ora pantes, Mitun. Lagian lu ngapain sih demen sama kulit lepet? Ah, Ipe susah banget dibilangin lu mama mbaba dewek ya. Au amat, Abe. Lihat aja besok. Bujuk buset, gue tuh susah banget dibilanginnya ya sama orang tua. Ngapain lagi? Duit lu lirik, be lu cekel. Kawin be ogah. Aduh. Aduh, gue ogah. Juga lagi kawin, mana duit gue udah pakai separo. Aduh. Aduh, pusing dah malah gua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Besan. Iya ini. Kapan udah tambahin sisanya? Tambahannya aja ditanyain. Lu udah omongin belum sama anak lo? Bos Dori mah taunya tenang-tenang aja. Kita mah taunya jadi besan. Oh begitu? Ayo kita masuk di dalam dah, kita ngomongnya Oke ya. deh, siap-siap. Nah, tapi ngomong-ngomong nih, Kang Pujitnya di luar aja ya. Jangan ikut masuk dalam. Lah ini anak gua. Lah ini Minho. Anak Bos Gua mau Dori nikahin. bakalan calon mantu. Ini nggak Lah, iya, juga. Sehat? Sakit? Oh. Ayo dah masuk ngomong di dalam yuk, yuk. Ntar dulu. Jalan-jalan ke Cisauk. Jangan lupa beli kecapi. Nah, kalau emang udah disuruh masuk, emang udah ada kopi. Bos Dori mah pakai mau masuk pakai mantan segala. Iya dong. Kalau mau kopi mah jalan-jalan ke Kampung Duku. Oh, ke Kampung Duku. Kalau mau kopi mah di dalam tinggal seduh. Oh begitu. Iya, ayo Oh, masuk, iya, masuk, iya, masuk, masuk. iya, Iya, dah, masuk dah. Siap, siap. Ini duduk, duduk, duduk. Aduh. Peh. Ini, mari. Tuh, bakalan jalan lagi lu datang kok. Yang mana, Be? Tuh, yang ganteng. Yang mana? Tuh. Kenalin tuh. Calon laki lu. Ini. Iya. Tuh. Minho. Nah, apa? Ini ho. Ini ho. Ini ho. Hah? Ini ho. Ah. Gimana, Ho? Ini calon bini lu. Kalau emang lo ogah, Babe juga mau. Jangan. Ho. Mau? Mau, mi, oh, ma. Oh, mau. Kirain ogah. Oh, nggak mau. Ini mau jadi min. Oh, iya. Waalaikumsalam. Siapa ya? Ini aja, Be, Sebastian pacar Ipe. Halo, sayang. Bentar ya. Nah, itu siapa, Di? Itu mah pacarnya Ipe. Tadi gue udah bawain duit bagaimana? Bos Dori mah tenang-tenang aja. Taunya kita mah jadi besan. Minho siapa? Terus bagaimana orang dia pada dedemenan masa kita larang? Ya, bagaimana urusannya sih, Di? Lu kemana, Pe? Mau pamit dulu, Abe ah. Mau pergi dulu ya. Yaudah, hati-hati dah. Ya, Assalamualaikum. Udah dilewatin ini, Di. Be, cabut ya. Tawa-tawa lo. Yang kelihatan gigi. Bawa-bawa. Jangan sampai pagi. Ora, Be, kita mau bawa sampai pagi, paling habis duduk lohor doang. Buset. Ayo. Ini gimana urusannya, Di? Ini anak gua bagaimana? Itu mah kan pacarnya. Nah, ini? Ini kan bakalan calon lakinya. Mana nih, Meh? Udah, kalau udah terimain aja. Kawin bener. Udah tong, ijo-ijo jahitan mesin, layang-layang di tengah kotanya. Kalau emang bukannya jodoh, jangan suka ditangisin. Sayang-sayang air matanya. Ah, mama. Mas ayam kuning tahu kuning mas minyak minyak sul Tuh lu kenalin tuh. Ganteng banget ya. Apa nih? Presto. Kuning mas minyak Dulu, jalan-jalan ke Cisauk. Pulangnya jangan lupa bawa kopi. Banyak amat. Aduh, Ya lu yang jagain lilin. kok jadi babe yang jagain lilin? Ya kan lu bapak ngepet.